Croeso cynnes iawn at Gylch y Defaid ac yn tanio'r cystadlu ni ar gyfer Ffair Ea Cymru 2024. Mae adran y brydau cyfandirol pur. Ac yma wrth fy ochr i, mae da fi gwmni dau ffarmwr ifanc, talentog a brwdfrydig iawn. Aron Hughes, Godre Garreg, croeso ato ni. Helo, Meinir. A wedyn Elin Orels. Croeso ato ni, ti o Bowys wrth gwrs, yn dyfe? Nawr te, fel ffarmwr ifanc, ti di ennill llu o wobre yn barod, oce? A aelod iau y flwyddyn ar draws Cymru, a wedyn mynd mlaen a ennill dosgwr y flwyddyn gyda Lantra ag ati. A nawr, ti'n gweithio i Fanc Amaethyddol Oxbury. Sut gyflwr sydd ar y diwydiant yn gyffredinol? Wel, dwi'n meddwl mae'n amser really galed y diwydiant ar hyn o bryd. Mae lot o pethau ar y cyflwng a beth sy'n digwydd efo sort of tax y pethau sy'n mynd i effeithio ni fel banc. Ond dwi'n meddwl gyfan gwbl, mae yna lot o heriau y diwydiant. Os ydych chi'n gallu cymryd nhw a gweithio'n galed, a mae yna opportunities ar gael, ydych chi'n gallu cymryd nhw a just trio eich gorau. Os ydych chi'n trio, mae'n mynd i gweithio. Well, mae yna ddim, ond ydych chi'n gallu trio, dwi'n meddwl. A dyna beth ni'n gweld fel banc. Mae yna rhai busnesau sy'n symud mlaen ac yn trio expandio, ac yn gwneud pethau lot gwell. A heina sy'n mynd i allu cael diwydiant, fel future yn y diwydiant. A fel ffarmwr ifanc sydd wedi lliw o breg greu beirniadu stoc dros y blynyddoedd Aron. Ni yn nosbarth Texel Iseldiroedd. Sut safon y stoc sydd mewn gyffredinol? Mae stoc arbennig o dda yma, Meinir. Mae wastod stoc dda fan hyn y Winterfair. A mae'n neis i gweld bod y sioe yn dal mewn mlaen. Achos ni'n clywed lawr y South West, mae'r sioedd fyna cael ei gohirio ymlaen ni. Ond fel fi gweud, Meinir, mae stoc briliant yma. Mae'n neis i gweld bod y boes yn ei troi stoc dda yma leni eto. Ni yn nosbarth Texel Iseldiroedd a dyma yr math o ddosbarth a'r adran sydd yn aml iawn yn cyrraedd y brig yn ein pencampwraethau ni, yn dweud? Ie, ti reit. Rhain yw'r bryd modern sy'n gael. Maen nhw'n da a confirmation y cig trwyddo o'r ysgwydd nôl i'r jiget. Felly rhain yw'r bryd sy'n dod yn mwy poblogaidd nawr o fe. A mae rai ni sefydlu'n gynnar iawn yn y Ffair Ea. Chymod, yn y sioe frenhinol, chi'n chwilio am rhinweddau'r bryd, a mae hwnna'n bwysig iawn a elfennau bridio, a gallu'r ddafad neu'r hwrdd i fagu. Ond fan hyn, Elen, cig sy'n bwysig, yng ngwyr ystyr y gair, cynnyrchu cig ar gyfer y plat. Ie, yn wir. A ydych chi'n edrych fan hyn o flaen ni, dyma'r un sydd efo pwysau pan mae'n dod i'r cwpl. Ie, y par tro yma, 99.5 kilo oedd o. Hywel Williams, Taldrym, Llanddeisan, Sir Gar. Ie, a gallwch chi weld, mae yna lot o hyd iddyn nhw, maen nhw'n neis a llydan. A ie, i fod yn onest, pan mae'r butcher yn lladd nhw, maen nhw angen lot o cig, a maen nhw angen digon i'r plat ar gyfer y teulu, so ie, mae'n hein yn edrych yn rili dda. Sy'n not i'w lan ar un o, se? Na, godd, a i edrych o fan hyn, Meinir, maen nhw wel yn par go dda. Thoed i handlo nhw, ond maen nhw wel yn sgwar dros y shoulder, nôl i'r loen, a chi'n gweld wrth i camera ddwm am ennill jigeth, chi'n gweld maen nhw'n sgwar. A mae top llydan dod o hefyd, a mae dipyn o gig pwysig iawn ar y top yn dos e? Odi, wel ar y lwyn yw'r cuts mwyaf bryd chi'n cael mewn carcas, so fi'n credu mae clas anodd iawn o'r beirniad. Clas anodd iawn, ie. A dyna ni de, tamed aros pryd i ni fan hyn yn nosbarth Texel Iseldiroedd, ac fydden ni nôl yn hwyrach mlaen i weld pwy fydd yn derbyn cerdyn coch cyntaf y ffair. Croeso nôl i chi at Gylch y Defaid nawr te Aron Hughes a Elin Orels. Dwi'n credu bod y beiriad nawr wedi rhoi nhw mewn rhyw fath o drefn. Ifer drefn terfynol, pwy a wyr? Ie, chi'n reit Meinir, mae dipyn o job, fi'n credu bydd lot o handlo mewn mlaen to, ond fel chi gweud, maen nhw wedi dod i nhw'n y line-up, fi'n credu falle fi'n swapo am beth chi'n bwyty, ond os fel mae'r beirniad i dywys o'i dechrau off, a good chance falle to fel un bydd, ond falle yw hwnna Meinir. Fi'n gweld mai teulu'r hall sydd ar y brig ar hyn o bryd o Gar Lywelydd, a maen nhw wedi ennill y gystadleuaeth, ond tair gwaith yn olynol. Felly, tipyn o record gyda nhw, Elin? Ie, definitely, a gobeithio bod nhw'n gallu cadw o heddiw te. Wneud mae halls efo spotting D ar yr un wyn, ond carcws dwi'n mater o'na di, so gobeithio bod nhw'n pob look yn nhw. Petai hwnna'n o'n fenyw, dwi'n siŵr oedd e sawl plentyn yn dymuno cael hwnna, mae'n rhaid. A wedyn mae da ni, y teulu o Gymru wedyn yn yr ail safle, Dyfan Evans, o Ddimbych, fferm Pentre Fawr, a mae yna gystadleuaeth dwi'n meddwl rhwng Lloegr a Chymru yw i, ynddo fe? Ie, mae'n amlwg, mae'n mynd i fod fel la. Fi'n credu fydd yn wahanol result i'r rygbi matchydd felly. Ond felly mi chance dyn ni fan hyn felly, pwy o wyr? A ni, mae'n edrych fel beth beiriad yn rhoi sel i fendrith ar drefn. Credu, Ydy? Ie.
Teulu Mae'n gwneud nhw. o Gair Lywelydd yn ennill am y 4yd tro yn y lyno. Mae'n dda fe maen nhw'n chi wneud e. Maen nhw'n terrific stocme, maen nhw'n chi troi nhw mas fel un blwyddyn ar ôl blwyddyn. A fel chi gweud wedi, mae dyfan dych chi'n ail wedyn ni, mae un dyn o Gymru a mae un fair play fe, mae un dda yn y sioe hefyd, nag yw e? Oedd e'n beiriadu'n Ynys Môn, a mae'n ôl yn cystadlu fan hyn. Diolch yn fawr i chi'ch dau. Na'r te, mynd draw i weld Johnny Aiken sy'n ddangos dros teulu'r hôl a'r ferch. Congratulations to you, well done, amazing. How do you feel? Yeah, good. First red card of the day. Yeah, it's good. Yeah? And this little one with a black spot, I think, is it a male or a female? It's a male, but it's still special. And it's got a red card. Yeah. 4th time you've won this competition now. That's amazing, isn't it? Well, it is, but the competition's getting stiffer every year, so we'll just have to wait and see what happens now. Wel, pob lwc i chi. Diolch yn fawr. Thank you. Thank you.